Ka Naawuni sa ti shiri yuli ka bɛ boli jiŋli. Jiŋli maa ni ka ti sa kpɛra ka polinsi sa ʒi yiŋ zuɣu maa ni ka bɛ sa nya ka deei ka ŋmaligi ka yɛtɔɣa maa sa galisiya pam. To yɛtɔɣa maa mi sa galisi maa ka n sa yɛli biɛɣu ŋɔ ni biɛɣu zaaha n yɛn yi so ka kparili zali. To bɛ bɔŋɔ ka Gombila o sa chaŋla Goliga ka o kuna ka zaŋdi manija maa kana ka n ti yɛl o to ee ŋun be dini ka kɔŋsiri maa ee o lan ka dini o yɛn be dini ŋuna ŋun manija ŋun vuɣim o mashina n zaŋ o pahi ŋun nyɛ tɛli maa ŋun zaŋ o pahi chaŋ luɣ shɛli kaman kaman ya ŋɔ domi ni boli tɛli mini manija di gari di gari buyɔ bee bunu to zuɣu tɛli zaɣisim ni o ku wum maa a mi nyɛ Dagban bia ka bi wumsa Dagbana Ti malila ti ni chihiri shɛli, a yi yɛli yɛtɔɣa ka ka nyin kuli bi chihiri shɛli yɛlibu, ɛɛh, di ti yɛn kamina ka din kana shɛm maa. Di zuɣu n yɛlila yili maa lana ŋun nyɛ Alhaji Gombila ni ŋun manija tɛli yɛn be bini maa ni, tɛli a be shɛli bee ŋmɛli nyin wumma, man mi ŋuna a ku zo nyaŋa nyin laɣa ku lan kara bee yi nya a bi yɛn bu a mi. Mani n-yɛli, Di zuɣu a kul ni fo ka lan taɣi bo tuma, a ku lan kana di nti hɔsi bini maa. Bɛ taɣim luɣ shɛli. Mani n-nyɛ maa yi bɔra ŋun zaŋ li yi nimaani m-bɔ a shee luɣ shɛli kaman ya ŋɔ. Di zuɣu n ni yɛn zaŋ lahibal shɛli ti zamaatu m-bala. Di zuɣu zamaatu dimi suhiro tɛli bi lan yɛn be ya ŋɔ Lamashɛɣu ŋɔ bala nti o ti hɔsi binshɛɣu m-bi zɔri o yab kpee, o ba kpee, o ma kpee, ka ni tooi booni ninkura yuya ka bi zɔri dabiɛm. A yi nya bɛ kul wum, a yi nya tiŋ ni nir ka yɛli yɛtɔɣa shɛŋa beni, ihi, wumsibu la gba bela di ni. Amaa a kul yɛn boli ŋun gar a yuli ka dabiɛm kani, a kul boonimi. N yɛn bɔhi so yɛtɔɣa, m bɔh o nyaɣinli ni o gba labisa nyaɣinli. To di zuɣu lala yɛtɔɣa maa di pala a nya miidiya, a kul yɛrila a ni bɔri shɛm. Loo deei shɛŋa, amaa ti niŋ Dagbani ti ni bi deei shɛŋa. Dagbani ŋuna ti ni tooi kuli geesi luɣi kam n kuli lira sɛdio n bua saɣimi nɛma ka du kootu ti ni baɣa kani ka yɛli kootu o daa yɛlila ŋ-ŋɔ. Di zuɣu lala yɛltɔɣa ŋɔ maa ŋun kam nya miidiya ka wum zinli ŋɔ a yɛn huɣisi nyin wuɣisim ka mira miya ni kpamba be tiŋgbani ŋɔ ni nanim beni Ka afa kara beni, ka yili yidaannim beni ni kura. Di chɛli ka so niriba yuya gba n-yirina di ni n-deei ka ninkur so kul ʒiya bee na so ʒiya ka a ti kul bol o yuli gbajaɣa a hɔsiri binshɛɣu ni n-yɛri yɛtɔɣ yoya. Na so ka yiko, na so ka yiko ka fiɛŋ ka labina ti du ka a nya. A mini ŋunkam yɛli so ka yiko maa Yi baŋ ni naa mali yiko ni baai niri ŋɔ ka a lan mirina ni a ni baŋ ni dee a kul bi kara naa lan duna ni. Di zuɣu a ni tooi palli ŋɔ ŋuna a ni tooi doli gari, a ni tooi go fɔŋ gari amaa sɛdio ŋɔ a ku lan du gombila bini maa zuɣusaa. Bom tuma luɣ shɛli a taɣi luɣ shɛli pa shɛli a niŋ haŋkali a ni daa be kpe shɛli niŋdi shɛli maa ka di chihiri ka bɛ yɛri maa a taɣi shɛli di yi pa a yi pa m-mali ka be viɛnyɛliŋga domi Ka kpe ŋɔ FM ŋɔ Tamale ka di kɔŋko nyɛ FM shɛli be Kakpaɣayili shɛli m-be di Jasisi kpe ŋɔ ka Jasisi tom beni ka shɛli be Nasinai ka shɛli di gari tuuli yi ŋɔ ka che Radio Savannah n-che Zaa TV n-che Diamond binshɛɣu kam bela ya ŋɔ n-che so ni so ban hosiri li maa paɣaba ni dabba zaa ban be dini so na ʒi n-wum bɛ ni ti so bee bɛ ni yɛli kpe so kpaɣu ni. A yo bɛ yino kam, hal a nyɛ ninkurigu, bɛ na ku saɣisirila saɣisigu, ka di ŋmanila hal a nyɛ ninkurigu bee nins bɔmbɔ n-nyɛ a, karachi n-nyɛ a, wɔɣiri politisa n-nyɛ a. Lala redio ŋɔ, bɛ ni nyɛ yɛm maa shɛli, bɛ ni yɛn niŋ a mi ka a mali zani. A di ʒi nyini politisa, a di ʒi amaŋ yɛla n-di ʒi ni ŋun ka a yɛn niŋ n-nyɛ niriba, bɛ mali a zali di ni. Bɛ zuɣu Bɛ kpaŋ bɛ maŋ pam. To a nyin mi ni nyin mi midia tali maa di bela di ko. Nyin bi be di ni ka chani a ti nya ka lɔga shɛli be shɛli bee di ŋmanila so daa n-yi bi be shɛli ka nyin boli so na ni a ti bɔhi ka bi tu so. Din ti chɛ ka n yɛli ni ŋun tali ni wuɣi ni o zuŋɔ daba ata m-bala ka so amaa dini maa sala yi zaŋ o daa chaŋmi ti zaŋ afa so na ni o ti tu afa yiŋnima. Sunnanima ka Afar bihi maa kuli daa kana kpe bɛ daa paai ninvuɣ pia ni chɛnji nti ti ma kom pili ka yɛn ni bɛ chaŋ ti liri ka m mi ni bɛ liri saɣim ni je binyɛra di di pa taali ka m ma bia gombila yili ŋɔ bɛ chaŋ ti ŋma o diɣisim ma ti nyɛla samli maa ka m baŋ a yi zaŋ nir na ti o ti tum tuma. Di bi simdi ka o ti bɛ ti saɣim a binyɛra ni kuli yɛli ma ni nyɛ laadi ka bo nu ka bi yo ka n kari ba ka biɛɣu. Lala o ni daa zaŋ afa so na ka n kari o ma o daa afa maa daa kpɛrila zɔŋ ŋɔ ni nti yɛli ma ni ŋun ka o zaŋ na mɛ a ku kpe di ni ka m bo miliɔn dibayi n-ti afa maa ka yɛli la kuli waali waali m bi niŋ yɛda o zaŋmi na ni a ti bo a mi bo bi bini ku a mini o. Tɛnsi ni be ni mi jɛfiri yi ka biɛɣu suhurila Naawuni tiŋgbani maa zuɣu, ka di mahi ka laɣibɔriba bɔra, ka ban nyɛ pukpariba beni, ka ban mi kuli niŋdi bɛ ni niŋdi shɛm beni, ka sokam nyɛri o liɣiri. Ka din bɔŋɔ ŋɔ, a shiri kuli zaŋ a daalahichi suhuri Naawuni tiŋgbani zuɣu, ka so bi chaŋ ti zaŋ sona ni o ti kuɣisi di zuɣu a fa n-ku saɣi a ku yaai waazu maa. Gana zaaha m bi tɛhi ni so gari Sunna mini dee Tijaniya ban be Tamale. Akibu bɛ tamali malam shehu dalu gba bɛni shia nim gba bɛni Ghana zaa sokam yi puuni o baŋ sɔŋ a lan kana tamali a kana ti karim tamali gba bin doli sami to di zuɣu afa ku tooi yi waali waali na bee ni a ŋmani pun do kpɛ bɛ ni nyɛ baŋda ka go ni ŋuni ka a tura bi mi balibu n bala di zuɣu n ku saɣi Di kana kpɛ ti yɛla ayubu waɣali waɣali so ni ku gariga maa amaa yiŋɔ ni bi yɛlimi ni yin yaa nyɔ mii bi yɛli ni yin yaa nya ka bi ka daa yin yahali maa to yin yahali maa mi ti ni yiŋɔ niri niŋ yin yahali bin bua bi kuli bua mi ka di yaa nini di zuɣu di chaŋ ka bi ti bua Ka o niŋ aduwa ti ma kpe, ka n yo aduwa maa zuɣu ka kari o yoori chaŋ maa ka bo miliɔn dibayi n-daa ti o to n-labi ti kpe ka o daa ŋmaligi n-kuli o ya n-kaai biɛɣu lan kaai biɛɣu ka tɛli bahi zaɣisi ka boli paɣ so na ni o ti bɔhi nya bɛ ni dari ti ma ka niŋ li ka a bɔh o ka di wuhi ni dee ni hal dee ni ka wula ka bɛ zabiri zuɣu ka bɛ ni dee nanima hal n-dan yaa naa gba yɛn ni eei Ka ni how yaa na ka so ŋun lee ka soli ka su dagbaŋ hali n kuli n bi paai yaa naa bihi shɛba ka nyɛ bi bia sani ŋɔ gba n gba mali zaligu ni ku su shɛli di zuɣu n zaligu maa nyɛla n bi lahi bɔri tɛli deei sɛdio maa ni amaa mani ya o yi ka dini ŋuna a mini ban kpalim yi chɛ mi ti tum yi tuma n bahi ya m maa amaa tɛli yi kana ni bin kana ti kparili di zuɣu ni mali shɛli n bala.